malo at whaifkau, he whainga maari e koe ni. Mao ke vai mong tau tolpe me wholofola o tua. Pea whatawange pea mo e kiki, ne whaitapuina te koe, pe heke he ke tō taha ko tō pe i he pōni, whakamalo at ke tō taha ko tō pe, ngai tō kōni me off ko tō pe mo whai. Whatawanga pea mo e kiki, ne whaitapuina mo tōlu. Kai ki o te whakaloloa, ka pau ke na ho wholofola, pea ka whataha mo au. Te ulawa he pōni, mai me he a wholofola e tōlu. I'm going to talk to us from 3 different scriptures tonight. Psalms 100, Matthew chapter 15, and also Ecclesiastes chapter 3. Same, pake wahe ko ia hono te au, te kamata atu pe me iai i he poni, kai ki ufulo oloa, uhi ko e tau taimi he poni, ko ia te tau wakairewa ke wholofola o tua. Te au e ngahi same, Psalms 100, 1 and 2, verse ulaki mo e verse hono wa, verse ko ia hono whaapa mo e vesono ni ma. Vesono uluaki, mo mawawa i he fia ke Sihova ngai whanua ko toa pē. Tauhi a Sihova i he fia, hau mo e hiva ki hono ao. Vesono wha, hu i hono ngahi matapā mo e whakawheta i pa ki hono ngahi loto a mo e whakamalo. Mo whakawheta i kia te ia, pia whakamalo ki hono hua wha. He o kuanga ni rei a Sihova, o ku ta e ngata ene alo o wha. Pia au tolonga mauai pē ene moni me he tau tangata ki he tau tangata. Matthew chapter 15. Matiu baka wahe ko ia hono taha nima. Lau beba me he vesi ko ia hono ua taha. Kai ke ngahi vesi me iai i he pōni. Ai au pehe hono lau. Pea tok alu me ai a sisu ke ngahi potu o taia mo saitone. Pea wakaine hao e whewhine ke nani me he potu ko ia o tangi kia te ia one pehe. Alo ofa mai kia te au e eiki ko e whoha o te vita ko e tahine o mamahilahi i he te volo. Kana e kai site ne rea kia te ia pe hau ne ka wā ko ngā kore kia te ia o pe he. Whekau ia ke alu he oku ne tangi tau piri mai ka te tau tolu. Kana e rea ia o pe hange, oku i kai whekau au ka ki he whangasipi he o e whare o Isileri. Pea toki hau ia, whatawa e vesono wanima, pea toki hau ia o hu kia te ia o ne pe he eiki toni iau. Te ngata me ai, pea me he vesi ko ia, tau whakaosi pa me tohi ko ia a tangata malanga. Let's finish from Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Fui verse pe taha. Tangata malanga vahe ko ia hono tolu, verse ko ia hono uluaki. Ai au pehe hono lau. O kuai hono kuonga o e mea kotoa pe, mo e aho ki he ngā ue kotoa pe i he lalo langi. I he lea whapapalangi pe hono whakarea, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. I he pōni te wako ka ki tau tolu i he mahu inga koe ni koe whaitau ko mai he o tua ke tau mo uiai. The seasons God gave us today. Pero whaitau koe o hanga he o tua o mai ke tau mo uiai. O kei whuke ngai whaitau ke he kehe na hanga he o tua o ngahi ke mamani. There are 4 seasons. O ke e whaitau koe whaitau momoko, ke whaitau koe whaitau mawhana, ke whaitau koe whaitau whatolau, pa ke whaitau koe whaitau whailau. The 4 seasons in the year. Pea koe whaitau ko toa pe o ke hono uhinga ona na hanga he o tua o mai. We have to understand the season and the purpose of God for every season. He ka pahe kei te ta mahi noi, te ta hanu, te ta foi, te ta launga, pa te ta mamahi he ngahi whaitau. Tala mai he wholofola ko ki mou tolu ko ia o ko whia mau ke mou wako ke ngāue mālohi, sio ki he lo. I he lo, koe ko pete lo, koe lo. Koe lo whatatau ke lawe ko ia ai wholofola he o tua. Koe whaitau mawhana, koe whaitau ngāue lahi ai lo. Whetuku e lo he taimi ko toa pe. Whetuku e lo. Koe ne au koe ke whaitau momoko, mo he rewa e lo ia o kai ata pe. He mahino ki he lo o ke whaitau. Hangai ko tau whanau, young children today, you are living in a season. O ke whaitau o kuke mo ui ai, pia kui ke whaitau o e ako. O kumau whakaamo mai, some of the kids, they want to be like us. They want to stay home, they want to go to work and get money and come home and enjoy life. But they did not understand the season that they are living in. Pia koe whaitau na oang he otua. O ku pehe pepe mai lotu. O ku mai he otua whaitau, he lotu ke ta mo ui ai. Pa te utala no he o foi whaitau lalahi e ua i he lotu, peisi me wholofola koe ni. Tala mai he tohi ko ia tangata malanga, Ecclesiastes chapter 3. This is what God says in Ecclesiastes. There are time and a season for everything under the heavens.
O kia e whai tau pia mo taimi ki he mea kotoa pe i he lalo langi koe ni. Whai tau pia mo taimi ki he tau mo ui koe ia au tau iai. Koe kutala no koe ni he whai tau ke tau tō tau, mo whai tau ke tau utu tau. If you read Ecclesiastes chapter 3, verse 1 down to verse 9, verse ulaki ke verse olohi wa, tala mai ke ngahi taimi ke, o ke taimi ke tō, ke taimi ke taaki, o ke taimi ke mamahi, mo taimi ke fia. Peko whawon mau pe tau tupu tanga ki nau tolu. Today, learn to cry now. So you can laugh later. Because we cannot be the principles of God's word. Hei kai lava o loie wholofola ia ai otua. Ka pau te ke ewa he ahoni te ke kore a pongi. Ka pau te ke whakawhiwhia mahari he ahoni te ke whainga taha ia a pongi. Peko wakoi kina tō whatala mai he ni lahi e kawenga, lahi e pehe mo e pehe si. Yes. Koe whai kaweni ke tanga aue ai. Because there is a season that is coming, tala mai helo, o kunu mai whai tau momoko ia. Pa he wholofola he o tua kea ngō season la lahi e uai. He wholofola he o tua. Koe whai tau e tahu i season of praise, whai tau e tahu i season of worship. Koe ngō whai tau la lahi e ua, o kanga he o tua mai ke tamo ui ei me hene wholofola. Pau ne whatonga e tohi sāme, o kuia koe season of praise. Koe whai tau e whakawhetai. Koe praise kune o mai ka ki tau a konga koe ne mo ui. Koe koe celebration. Koe taimo e appreciation. Taimo e whakahongai. Koe taimo e whakamalo. Hange koe ni taimo wa uataha ta uataha na tau toka toa ngai ta uataha Salome. Whafofa ta uataha Salome. But sorry Salome, you are no longer 21. You have passed that point. Koe ose foi celebration ia koe ia. Hange koe ni ke sweet 16 e whanau. Koe ni au peko hono tau tahaono. I'm sorry koe tika tau tahaono koe. O ke whai tau koe koe whai tau sapate tamai mo sapate whae. He ngai whae tau lahe whae me ke tau tau sapate whae pe ia. Sorry, it's a season. Koe whai tau pe ia. We celebrate, we honor, I hope seleti o kuke honor koe te man. Koe whai tau kau teu ki ai. He imagine. Whai koe kai koe i he tau kai whawhiawhia he tau wataha ko Salome. Ma waho he te pire ngai mea ke. Ko te kaipe, skapa te tau tuko iau te whātaha ia. Ko te pahia he mau mea toko ni. Po te tau tuko ia mahalolo. Kau pehe loto pe. Si tau anga he ngai taimi mono teu i mai. Koe a he pōko ia aho. To celebrate ai whai taimi ko ia. Ka kua osu nea pe ke he whiawhi, mau te takai me ke kumi ha mea, kei te loko toi ha mea he whiawhi. He kua, the celebration is over. The praise is over. Ka ke mana tui e koe, koe foi season ko ia o e praise, o ku determine ia he season o worship. Sai, tau mau tau tulu ke worship ke tau hau pe ki whare lotu o hiki nima mo tau huke. Yes. Yes, that's the bottom line of worship. But worship comes in many forms. O how we worship when you faithfully pay your tithe. Okay, ko algo ko hiko faifeka, okay ko tangata. We are paying our tithe ke otua. Pero whakafofonga otua I mahamani kono siasi. And we are paying our tithe ki ai. Pero talang, it's a form of worship. Ko talang ki to lahi. Ko taimi ko na hawai ko a keini mo e peri. Fa ena feilau ke otua. Ko na worship. Hawa keinia pe mo le reita. Ka e peri mo le reita. Ka hawa keinia with whatever. Ha pe me kune mau. So ke form of worship na hau pe mo keini. Ko le pe me pe fa so taki me ke mai. Pon hau pe ko e peri a keini tuku mai pe ne worship ke otua. Na ke hoi fua otua ki ai. God did not honor this type of worship. You know why? Because there was no season na teu me ai a keini. Foi hau ko e peri ko e season e moia e peri. Ko ne ngahi e ne whangamano. Pe osi ko e ne tauhipa pere vai e peri. I'm not going to give just any animal. I'm going to pick the very best. Ke hau moia ki he otua. Pe hau ko ke mana tu ko ke kai ataha, ko ke fa lang ai. Ko foi tutu pepe tu o worship ki he otua. Pe hau e pere tamate I le reita the very best I au otua. Na ku kamata mai ane nai pe me he season of praise. Let me talk to you about season of praise. I to sa me tala no sa me felawe me mau inga whakawhetai. Mana tu mau pe ko whakawhetai ko celebration. Ange mui mega teo, ko whakawhetai ko celebration. Sometimes we forgot to celebrate what God has given us. Hange koe ni. Ka pau te hanga o ange hapaanga ni manoa sereti, tole ni manoa sereti.
Ko anga ko tala ni manoa ko ka sereti. Ma upe ko ba sereti. Okay? Para ba sereti ya. Ko pe he motu ani ta e honga ki ai e ku foi ni manoa na o anga ki ai. Okay tene celebrate ke fia. Okay le mate fe taula ki hoko o te whakau ko se tata ni manoa au. Ko su ke te celebrate kau ki lava ko te kohe. O ku ke ile ta pua ke o tua ko mai ka ki taua. You need to celebrate it. Ko te celebrate ta pua ke o tua. O ku ne whakahai ki he o tua. O ku haunga ki a kita a ta pua ki o ku ne o mai. Ke ngai tō lahi koe ke nau fia celebrate e nau tō luia e nau mo uile rei. Tāngi tō taha tau whaaki, hau ngā ia hau mo uile rei. He ka taimi koe e lere mai ambulance ka koe, te ke whakaamurewa ai mo uile rei koe anase mo mea te tuata. Te ke fia mao mo uile rei a kakai. Koe tau tuku hea honi mate hoi fia alo chim. Ka ku palapare maha kou vee tolu. Koe whakaamu ki tō sai hoku wa aika o tuku alo chim. Pau pehepe, amsia mua pila ia, o ewa le rei ako nongo wa e ua. Amsia mua sotia ia, o alu le rei ako nongo wa e ua. Ka ko whakaamu, celebrate te taimi ko tau peku atu he o tua maau. Amen? Celebrate o pay day. Amen. We forgot, hanga mai ka wita hana ka talange sisu, he ne rea koe ki he kau ngā ue. Ka pau he ka koe whoi rea peheni, ka kai te ke anga tonu he mea si he kai whalala te o tua te ko he mea lahi. Kono whakakau o peheni. Kai te ke haunga i he mea si ko atu, he kai watu he o tua mea lahi ka te koe. Ke lo ke taimi o ku wha o mai he o tua ia ngahi atakai, ke te si aki koe. How much do you know God? Pe kuanga whewhe. Toko lahi pite ni ihi hanga mo tolo koe Australia nisi. Whakaamu mai toko lahi tonga. Ke na wausia mai ai whainga maria ke mao. Can I encourage you, celebrate what God has given you. Tala mai he sā me te au, hui hono ngahi matapā me whakawhetai, hono ngai loto ā me whakamālo, te mo whakawhetai ke Sihova hei tolonga ta e ngata e ne alo o whā. Aua te ke whakawhalala ki o emotion. Sai, koe season koe o praise, o kai ke whaalooloa ia. Hangi mui mega teo, koe ke whaalooloa ia. Koe aho, koe apo e ne awhio wha wike taha, wha mahina taha. Hiki ni mangai whakātonga e ne peftei ana ia wike taha. Koe foi ao peko mau whakataha mei ko ke mau inga. Koe ne osi peko ka ma fufulu e puku osi ko mau inga. Koe ki foi celebration e aku no. Let me talk to you about the season of worship. Koe season of worship hanga ka mena lave ke anai. Whatever you do in the house of God, you are worshiping God. Aku ke hauai ki he otua. Ke ki hiwa wako he Sunday school lupa ko. Taule ku mau ki hiwa ko niko keire ka au pito. Tano na koe hono fulu tupune la. Ma koe ki hiwa koe ni. Pak pehene hono whakarea koe ki hiwa. In the house and out the doors, shining shoes and scrubbing floors. Washing, ironing, mending too. All the work you do it all for Jesus. Pa koe ki rea ku pehene. Koe hape mea ku ke whai I api. Fulu whare, polosi, fulu peito, pui. Hape mea ku ke whai. Whai koto kai ko sisu kalaisi. Tai mua nei osi koe mau tānak tuunga. Pa koe ke mahu whakailonga. Pau tu ai academic dean, pau toko taha koe, ne tonga me akademika, fuaki ma whakailonga. Pau atu rewa lulululu pau mai pure ako, pau mai pure ako e whankirea, o kui ke punchline. Pau whankirea mahu inga taha e tene, o mai ke te whoki mo ia osko e te ako. Pau whakaukau, pau hafu rea loloto ai mai he pure ako ke te au. Atu koe ma lululu pau rena pure ako pihe mega te au. Son, ko whoki atu ni mehe ngaha ue, break loose maheri ke koe. Do it all for Jesus. Hange koe toi whakakaukau a ka whurea lo loto pa whurea mamata mai. Mea katoa pe, te whangangai moheri ho huat koe nahe matapā. E pore I koe mea katoa pe, but do it all for Jesus. Pea koe hau koe koe ke toi ngalo e te au. Koe ke tala noa he tohi koe na tau lawe mele toha mātiu vai tahani mā, whelawhi I me whae na e hau ke sisu. Hau koe a whae ke sisu na e pehedi. Koe ne hau, mana tui koe celebration, koe te pile koe o praise, o ke hano ngahi kiki ona. Ma tai mau tau celebrate o kai hono, o ke ai uoai, ke ai pakai, ke ai puakatun. Koe te pile ia ku mahu, because we celebrate. Tau hau tau fie ai. Ko te pere koe taha ku kehe te pire ia koe ia. Kake mana tui koe osi peho o kai koe foi oista koe ne osi anaia. Koe osi pe takai le rei koe ne osi anaia. Koe osi pe foi fia koe ia, he aha koe ia e mahari koe ne osi anaia. Koe hoko atu i o ke hano ngai ngā ue ona.
Ko tala no ko te pile worship o ku ke he ia. Mana tui ko worship ko hikini ma pe fale lotu. Ko ko tau tai whakawheta ipe. Whatever you do, you are worshiping God. Mea ko tau pe tau whai, au tau worship e ki he otua. Pa ko whakamanatu ke te au. Whatever you do, you are worshiping God. Te alu ke he ngāwe, whatever you do, you are worshiping God. Tai mo tau si tō tatu mo ni koe kau māmonga mea koe maa. Ko te sia tu koe kau mosili, tō tatu koe kau mosili he mea koe tutui he nau mea. He nau ngai ngafa me nau ngai lotok whai. Ai mua ke pehe mai kakai tō tatu mua e Pentekosi. O ku kei tuiaki pehe ne lotu, pa mo ne tui. He koe te ke whatonga, you are worshiping God. Koe worship ku ke he te pile ko na tau lave ke te pile o praise ku ke siomata koe ke ngai langi ke ngai lelei ko ia. Te koe ku heal lai famoye ko he otua you praise ai otua he heal koe. Te mo whakaya o toho ngau lelei, whakaya ho silini. Whakaya taha o tua girlfriend, ha boyfriend. Promote ko toho ngau ku ke siomata kai o ku ke praise o tua. Te le worship o ku ke he hono te pile ona. Ko fefine ko ni na hau ke sisu ya matu wa tahani ma. Na hau fefine ko ni kai ko hato tahan lotu ia. Hau ya me hako ta lotu. Hako ki kai ke ilo ia he fola. Ko sentaile ia. Kau tala mai he fola. Whanongo fefine ko otua o he worship. Naka mana tu he tohi ko ia asione pa ko vahe ko ia hono fa. Ya ngo fefine we a lady that came to Jesus. Pene talange ia ka sisu. Ko ia ko siu ko au ko Samaria. Pe ko mautolo mauloto he mounga mautolo loto Jerusalem talange sisu fefine. Lady, believe me. Aku ikai ke te whai e lotu he te mini i he mountain pe ko Jerusalem. Ko lotu he ahoni o whai he lau marie mo oni. He kukumi mai tamahi ke te nautolu o kuange in spirit and in truth. Peko ki te pire ko ni pe hau e fefine, mau e fefine fo itala noa, pe hau e fefine ko rea te eki. Eki, I have a daughter at home. She's in a critical condition. She's going to die soon. Hau e fefine, rea te ke eki, hanga noa pe eki a church. Ia e taimi he season e mo uite ke fōwai, hanga e koe haore hake ke awhi, eh? Hanga te puia kita ka taha ka hanga noa pe ia he horisi. Te pui kera maha ka pati ka whakamaha wahu peia hene ki mea aku whahi. Whai koe te pui, hanga pe korea te whiwhine eiki alo ofa mai kia te au hanga noa pe eiki. Mana tui o kui kai koe whakamaha wahu ai otua. O ku hanga hai otua whakafou koe i he season. Pe koe whai tau ia koe a kui koe whai tau ai worshiper. O kui kai koe whai tau ia hanu, kai koe whai tau ia launga. You don't see any food on the table. O teke tali loto e o tua kia te koe. O teke whakaaia o tua kia te koe. Ka whai tau ia oi worship ki he o tua. O maari e koe ke whewhine. Pia te kau ako, turea ke alu, kai tangi pe whewhine. Nau tau ke mahaka i he wholofola, i he tohi mātiu wahe no wanima. Aru i he wahe hono tahanima. Aru i whakoi ki lalo i he mātiu wahe tahanima. Vesko ia hono wanima. Pea toki hau e whewhine ke sisu o ne worship kia te ia. Osi e ne kore mo ne tautapa, pea mafuri e whewhine o worship kia o tua. Siasi, please kau ki lawa tange e ria koe ni. Taha mena hanga he taula eiki mo si remi o pore i au. Tamai he tautako ni, do you people know how to worship God? He ni mo si sia lota mo si remi. Ino si sia lota ka mo si remi. Tau te tonki alo ki sia he nau lotu ke ako hare soni. Au ke ele lota mo si remi, o ku punou o worship pe maalanga ki o lunga. O ku punou o worship. Koe worship o ku te hanga talanga ke aku ke otua koe. O ku tangata pe au. O ku ke mawheia mea kotoa pe. Koe efu pe au. They call it worship. Pe aku na worship ki nau tol 5 times a day. Nā ku lea hene te mua na maoi pa moho koa ki wawaku nai whai. Maua koe ki Filipaini pa mawhoa di Brunei. Ta ofe fu waka. Koe tama mo si remi ngotoa pe koe ne malanga pe o hopa mei ke lotoa tō fo hifo. He loto waka puna o ta ofi mautolu ka leo ke osi e nau lotu ka mautoki puna. Koe te hifo tu he malanga waka puna. Koe ne hoko pe nau taimi worship ta e whawhangu. Koe te whia mau ha mea ke ngāue koe nau taimi worship e nau tolu. Nani hanga we i hoku loto ai. Hei, kau ki tala noa kia te koe.
Koe worship ia o whaia i he private. Kato taimi pe o kita pe moe o tua. Koe worship ia te pe hao e whewhine pe kamata kene worship ki he o tua. Pe punau e whewhine hu ki he o tua. Listen, whanau le rei. Osi koe worship ai whewhine ki he o tua, pe whai mai si sue fo i rea. Rea koe a koe ke tau amanaki e tō me ha whai whekau, pe ko ha palo fita, pe ko ha taula eiki. Hoko mai mea sisu. Ko rea sisu na pe whewhine. O kui kai rie mai whanau ke whankuri. Rea tōni ke pehe ma sisu, hu whanga he whakatapu. Ke osi ene fo i leham, o kui kai ke rie mai whanau ke whankuri, hu whanga he whakatapu. Fui tawaka pasi pehe ma, o kai ke rie mai whanau ke whankuri. Pe hanga ke ha sisu. Ka kuke ila tari hono hoka e whewhine, na hau ia mehe ne worship koe ne oange ke o tua. Ka ikai ke ta hako e le soni o e worshipa, te ta tō he tesi whakaosi ai o tua. Koe fo i tesi whakaosi koe na hanga he o tua, o whakafowai e whewhine koe ni. Tukuma ke uwhamanata atua te koe. E tesi ki taua he o tua. He koe ne te pire of praise, of determinia he te pire o worship ki he o tua. Ko whaahanu pe, ko wha launga pe, ka kuau ki hatunga kuhanga i kiwa ko iau ke upoto he mo'ui. Nea tonu ke pehake whewhine ko he ni, kai ngāri lotu ia, kai ngāri ia koe manawa ofa koe, kai ngāri au hiki o wholofola. Anong ke tari a whewhine. Pea te puno e whewhine ki lalo pane tari hake ke iki. Ka oku kaipe kuri, me he momo o ku ngangana me he te pire hono eiki. Kone ta whoki pe koe a sisu mono mafi kotoa. Koe mea kotoa pe o ki holoto hoko ia. Haha mea te whia mau e koe. Kai te hama whai hama alohi ke ne ta ofi. You know how to worship, pe kuke overcome me worship ko ia ke te au. Amen. Ia ngai tai meu tau hanu pe. There are times we complain, you know what's going on in your life. Ia ngai tai me tau moi tau hanu ngai meu tau fōwai. May I challenge you o kourea pe ke te au e pōni. Learn to worship God in your situation. This is not the end of life. This is your season of worship. Hangai ke pore iau, kia ngai taimi, ma fōu mai ngai mea ki he ke. Fōu mai ngai. Kau hangai ki ko whamanatu tua, I'm just doing it as an act of worship. I'm just doing it as an act of worship. Wite ne ua toko whare maa ki ukoa. Pea kou toi whakaukau au ke hui ke kahau, ke toi toloi e kutiki te. Tohi maho kuha, kua hose ku keresi ka goe. Ko talange ki ai. This is an act of worship. O whaingata, o ku mamahi he taimila. Nā tonu pe ke te hanu me te launga talange o tua. Can I worship you again? Ke mate taimi koe na e tae ai ngā apostolo pe rina ke whare pirisone. Pe aivo hai ki nau lo tonga koe tawhi to toho na nima. Tua pō maari e. They raise their hands to worship God. Pe taimi na e mana he o tua. I know we are all going through some difficult times in life. Tau fōhe ngai pore ke he mo uini. Ko whami o whaloto lahi i koe. Hoko atu ho o worship ai ki he o tua. He ku determine ho o worship a ho i he te pire o praise. Se ko whakaosia te kau whakaafe koe i he te pire o worship. Koe kestu laki he te pire o worship koe whewhine ko ana. Na e paa ana. Na kei hane tama. Ka pe i e pe nina pe aluma i e paa ana. Na e tonu pe ke ta whoki hake a pe nina o hange koe ta ulunganga whakaetonga fuoloa. Tau kape ai rewa. Tau poti ai rewa ka ta whoki hake a ana. O ne huai ki he whare o Jehova o worship ai ke o tua. Pea worship o se tau ko ia he worship a ana ki he o tua. Pata hange rewa he o tua ka he te uatu e au ia. Hatangata peka te koe. Te uate Samuela, ke hoko koe nau o Isileri. Pete ke enjoy e te pire o praise for the rest of your life. Ia whewhine tahaiko, e se tano hingoa. Hala me tamai me whae, mate loua he tau. Kana e ohi hake ia, siana iloa, ko mo te ki ai. Pena hako i mo te kia e se ta ke worship ke o tua. Alga e se tawa o ke tuunga. Ka talange mo te kia e se ta, na e ave koe ho o worship ke o tua ke te pire koe na. O na ngalo te koe ke worship ke o tua. Ke whakawhi whakalanglange taha i te pire koe kui ko te vita.
Taimi na hinga ai pena tō lafa ia te vita he mo uin. Tau tala noa ke ne tui iloa. Ka koe ke ngalo he tō taha ko tō pē ai halanga mo ui a te vita. Ka koe makehe anga te vita pia mo saula. He koe tangata oi worship a te vita ki o tua. Tuma ke whaka opo aki he pōni ke whaka osi aki. E tau whekau he pōko ni. O kefa, there are seasons. Whanau ke lawe ko ia ai wholofola. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. O kia ia taimi, pa moe kua ngā ki he mea ko tau pēk tau whai lalo la āko ni. I don't know how long I season or worship. Ka ua nā ngālo te koe. Koe loloange I worship te ke whai. Koe loloange ia I praise te ke enjoy i he mo uini. Ko whanonga ke tala noa ai tangata e taha. Vai tō tāko ni whaifkau kua uia. Wharea me ka kai kau pe kou vāre. Koe ku ofa, koe ku tokoni o ku whai ki tō la. Ahoni, hanga he otua o hake, pene hanga he māka i au. Koe time of celebration. Tau mātuku he pōko he ni oua mona ngālo te koe ki whai tā upe. Angi mui mega te au koe ki whai tā upe. Kesi ni hitoko la here nau give up, nau tēno for family, lahi e ke. Ko whamanatonga na tōl, koe season pe ia. Koe ki whai tā upe. Iai ni ihi aku give up he mo uini. Kai ke ula pe toi osi a whē. Ka pau te lau e wholofola atua. Where ani ina nau hange to pe koe. Na nau fau mai whai tau tatau pe. Kana nau worship ei ki he otua. Ke ilo hono whaka osi. Na e mana pia tā poa ki he otua ki te nau tō. Kātaka ke tō tāko tau pe ki o lunga. Mone mone kātaka ke tō tāko tau pe ki o lunga. Whamanat whaka osi pe mang tau tolu he pōko e ni. Koe season koe whai tau kon me he otua. Ke ta fo wai, ke ta mo ui ai. Ke enjoy e praise. O kanga e otua tāpua ki a ki koe. Learn to worship ai otua. Worship he mea kwate otua ke whai. Worship he atakai whakafouka he otua. Worship he mea kata beku ke iai. Ka ke celebrate now. Me whakamonu i e otua ke te koe. Otua mafi. Koe mau tamai whahevane a Fiona. Tara mai ho wholofola o ke whai tāu, o ke kuonga ki he mea kotoa pē. He lalo la āko e ni. E ke ngahi mea ku mau whaafou atuai. Ke ngahi ātakai o tua mau whianga hangai mo ia. Ia he kakai ku nau lea mai o Sihova. Ako pē ki ho mau loto hange ko sāme ke mau ke lotu mo whakawhetai ke te koe. Ke mau ke hū ki he Afiona. Tāpua ki mai ho kakai he pōko e ni. Tuk pē ke mau ke worship ke te koe tua he mea kotoa pē mau whauai. Ke langi ia pe ho hua wha, ia sisuka la isko alo, pe ako ho mau wha mo ui. Amen. Wanga tā baki mo tolu e ki. God bless. Peace. Praise God. Kau ngalo au kuko.